أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Къардашларым, бусурманлар, бизин ислам динибизде татывлукъ турмакъгъа, дагъы бир-бирине тарыкъ болгъан заманда кёмеклешмекге чакъыра бизин ислам динибиз. Шогъар къурулгъандыр, гьар бир ишин тергев этип къарасакъ. Шолай бусурманлар бир-бирине бакъгъан якъда адам арада нечик магъа яхшы, шолай бир-бир макъталынгъан хасиятланы гьакъында болажакъ бугюн къысгъача насигьатыбыз, Аллагь буюрса. Дагъы Аллагь учун бир-биревню гёрме бармакъ, Аллагь учун бир-биревге табулмакълыкъ бусурманлыкъ якъда кёп уллу сынавлу затдыр ва савап болагъан ишлердендир. Абу Умаматул Багьили деген адамдан айтылына: «امش ميلا وعد مريضا». Сен 1 миль, миля деп айта, булай бир морской миля деп бола тюрлю-тюрлю, бир мезгил, шунчакъы километр деп къояйыкъ. Мисал учун, 1 километр сен юрю, 1 миля сен юрю ва авруйгъан адамны Аллагь учун гёрмеге бар деп айта. «وامش ميلين وزر أخا في الله». 2 километр юрю Аллагь учун, 2 миля юрю сен Аллагь учун бусурман къардашынга зияратгъа бар деп айта. «وامش ثلاثة أميال وأصلح بين اثنين». 3 миля, 3 километр сен юрю ва эки татывсуз болуп турагъан бусурман къардашынгны арасында маслагьат эт деп айтып айта. Демек, гёресиз, къардашларым, мунда эсгерди бу адам, мугькам адамлардан бириси эсгерди: Аллагь учун сен барып 1 миля, 1 километрден де къолай юрюсенг де сен, Аллагь учун бир аврувну гёрмеге бар деп айта. Аврувну гёрме бар деп айта. Агьа. Аврувну гёрме бармакъдан да артыкъ экен бусурман къардашына зияратгъа бармакъ. Авругъан заманда гиши тегин уьйде къалмай. Дагъы, гьа, палан гиши кюйсюз деп, шону гёрме бара, булай бир лап бир согъулгъан эшек, авур хасиятлы адам болмагъандан сонг, бир бусурман къардашы авругъан заманда шону гёрме барагъан адат, башгъа бусурман къардашы. Яда булай къардашы, иннемейине. Амма Аллагь учун зияратгъа бармагъа ким буса да болмай. Гьали аврумайгъан адамны иннемейине, агьа, шу мени дин къардашым, къурдашым, мен шуну бир Аллагь учун сююп, шуну гёрме барайым гьали деп айтып берип, бармагъа ким буса да болмай, къардашлар. Амма мундан бу артыкъ экен аврув гёрме бармакъдан да. Аврув гёрме бармакъдан да кёп, гьар басгъан абатынга савап болагъан, гётерген абатынга савап болагъан, гюнагьлардан гечеген шолай иш аврув гёрме бармакъ адам. Амма ондан да артыкъ аврумайгъан адамны булайына, иннемейине, Аллагь учун сюеген бусурман къардашыны уьстюне зияратгъа бармакъ. Амма мундан да артыкъ экен, бизин динибиз гёрсетеген кюйде, къардашларым, эки бусурман къардаш бир-бири булан бираз татывсуз болгъан буса, чокъушуп тура буса, эришип тура буса, юрек тутгъан буса, сёйлемей буса, шолай адамны арасына маслагьат этмек учун юрюмеклик, къардашларым, Аллагь ягъында, динде дагъыдан да бек макъталгъан. Башгъа тюгюл, бу бусурман къардашланы арасында болсун, хоншуланы арасында болсун, эр-къатынны арасында болсун, инек арасында болсун, эр-къардаш, къызардашны арасында болсун, ата-баланы арасында болгъан татывсузлукъ болсун. Шолай бир эки адамны сен гёремисен, билемисен сёз болгъанын, шогъар сен бир баргъан заманда шону маслагьатына етишип болмасанг, эринип ялкъмадынгмы, булай юрюй туруп, мен деп айтып къоймайлы Аллагь учун. Енгилмейли огъар да барып, енгилмейли бугъар да барып. Арив шуну лап этип, о якъны, бу якъны, шуланы бир толуп турагъан юреклерин бир бошатып, экисин де бир-бирине разилешдиртип, шуланы Аллагь учун маслагьат этип, татывлашдырмагъа бажарсанг сен, Аллагь ягъында кёп уллу адам арада макъталынгъан, савап болагъан ишлердендир, къардашлар. وقال بعض الحكماء, гьикматны есилерини бирлеринден айтылына: «لا تترك الزيارة فينسوك، ولا تكثر الزيادة فيملوك». Сен биревню уьстюне зияратгъа бармай къойма деп айта, сени унутуп къалар йимик. Мисал учун, айлар булан, йыллар булан бир межитге гелип турагъан адам бар эди, мисал учун. Гелип болмайгъан болуп къалды. Я да бир хоншунг бар эди, я бир деген адам бар эди. Къыргъа чыгъып болмайгъан болуп къалды о. Шону сен къоюп къойма деп айта, зияратсыз. Шону уьстюне бармайлы, Аллагь учун гёрме бармайлы къоюп къойма. Гьатта шо сени унутуп къалар йимик деп айта. Ва кёп адамны уьстюне зияратгъа да барма сен деп айта, сен де ялкъар йимик деп айта. Гьали биревлер бола, биревню уьстюне барса, къурдашны, къардашны, хоншуну, къачан шу гетип битер экен деген гьалда, ончакъы да гетип битмейгенлер бола. Сагьатлар булан уьстюнде тура, нетмей, адамны ожагъы бар, агьлюсю бар, яшлары бар, ожакъгъа тергев этме сюе, ата-ана чечме сюе масъалалары бола яшлар булан, чай иче бу олар да тура, сагьатлар булан тура, гьасили калам, шо ожакъны бир члени йимик, арасындагъы бир оьгей уланчагъы да таймай арасында. Муна шулай ялкъдырып да сен адамны ожагъында турма деп айта. Шулайлар да кёплер бола. Айрокъда къатынгишилер кёп бола, къант этегенлер. Яни, булай индемей, ичмейгенлерин чи айтмай къояйым. Гьар гюн гелип бизде иче, бизден таймай, ожагъыбыздан таймай деп айтып гелип. Муна шулай, къардашларым, адамны зияратгъа уьстюне, къардашгъа бараман, къурдашгъа бараман деп айтып берип, ялкъдырып къоймакъ да артыкъ, бу да ярамай. Аллагь учун савлай унутуп къалар йимик, сени къурдашмы эдинг, къардашмы эдинг, юртлуму эдинг, шо кепинде гёрмей бармай турмакъ да, къардашларым, бу да согъулгъан. Сонг эсгериле китапларда, къардашларым, «المريض يعاد والصحيح يزار» деп айтып. Аврувну гёрме барагъан адат дей. Сав адамны, аврумайгъан адам буса, уьстюне зияратгъа барагъан адат дей. Аврувну бир себеби бар. Агьа, бу авругъан, яда ятывда, яда кюйсюз болгъан, яда ишине чыгъып болмады. Бирче ишлей эдигиз, хоншу эди, таныш эди, бирче охугъан эдинг, нетген эдинг, Аллагь учун аврувну гёрме бар дей. Агьа. Адамны янгыз авругъанны гёрме барып къалмакъ тюгюл себеп. Аллагь учун бир де аврумайгъан адамны уьстюне де, сав адамны уьстюне де зияратгъа барма ярай деген маъна. Барсанг, савап да бола деген маъна. وروي عن عمر رضي الله تعالى عنه أنه كتب إلى أبي موسى الأشعري. Умар асгьаба радияллагьу ангьу яза болгъан Абу Муса ал-Ашъарийге: «أن انظر إلى من قبلك من وجوه الناس فأكرمهم». Гьей Абу Муса ал-Ашъари, сен инсанланы арасында къарап, шо инсанлагъа пайда береген, инсанлагъа табулду адам, болдур адамлагъа, шолай бир гьюрметли адамлагъа сен эдебингни, гьюрметингни сакълап юрю деп айтып айта болгъан. Жамаатгъа пайдасы тиеген, жамаатны башын тутгъан, яда буса бир авулда болуп, юртда болуп, неде болуп, бир тухумуну берекети деген адамлар бола. Шолай адамлагъа сен, халкъгъа пайдасы тиеген, абурлу, сыйлы тухумундагъы адамлагъа сен гьюрмет этип уьйрен деп айтып айта болгъан. Неге? «فإنه لا يعدم الناس أن يكون لهم وجوه يقومون ويذكرون بحوائج الناس». Шу дюнья тургъан чакъы заманны ичинде Аллагьу Таала инсанланы арасында яратмай къоймажакъ инсанланы. Алай инсанланы, оьзлер халкъны шугъар, шу жамаатгъа нетсем кёмек этип болар экенмен деп айтып берип айтагъан адамлардан бош къалмажакъ топуракъ деп айтып айта болгъан. Жамаатгъа пайдасы тиеген, шолай абурлу, сыйлы адамлар булан толтуражакъ дюньяны Аллагьу Таала. Шолай адамлагъа сен гьюрмет этип бажар деп айтып айта болгъан. Шу да бар зат, къардашларым. Бир-бир къарасанг, бир тухумну арасындагъы яда авулдагъы, оьзюню сёзюне тынглама ярайгъан, оьзюнден гьакъыл алма ярайгъан адамлагъа барып, бир жагьил яш тенглисине йимик сёйлемек ошамай. Агьа, гьюрмет этип, агьа, шу шулай жамаатгъа пайдасы тиеген адам. Уллулугъу саялтында герек эди бугъар гьюрмет этмеге, йыллары саялтында герек эди гьюрмет этмеге. Ондан къайры да жамаатны бир башын тутгъан, яда буса бир ишлерин ортакъчылыкъ этеген, яда буса бир абурлу тухумундагъы сёзю юрюйген адамгъа сен дагъыдан да гьюрмет эт дей. Неге тюгюл эсе, Аллагьу Таала шону шо халкъгъа пайдасы тиеген кюйде ер юзюне чыгъаргъан деп айта. Инсанланы шолай сакълайдыр Аллагьу Таала деп айта. وعن أبي جعفر رحمه الله تعالى قال: طرحت لعلي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وسادة فجلس عليها وقال: لا يأبى الكرامة إلا الحمار. Дагъы Абу Жаъфар айта, Али асгьаба радияллагьу таала ангьу гелген заманда бир керен огъар багъып мен гьюрмет этип ястыкъны ташладым деп айта. Ястыкъны тюбюне багъып салдым дей, муну олтурсун деп айтып берип. Шо Али асгьаба радияллагьу таала ангьу алып шо ястыкъны гьюрмет этип къолтугъуна олтуруп, уьстюнде айтды деп айта Али асгьаба: «لا يقبل الكرامة إلا الحمار». Эшек болуп къалса тюгюл эсе, адам оьзюгер этген абурну билмей къалмас деп айтып айтды. Бираз уллу сёзден айтгъан Али асгьаба радияллагьу ангьу. Сен биревню уьюне барасан, сагъа гьюрмет этип, гел гьали шунда олтур дей. Яда буса бир ерде мевлетде бола, зикруда бола, яда бир тазиятда бола. Уллу адамгъа гьюрмет этип, тахчагъа, тёрге олтурма чакъырагъан кюю бола адамны. Яда буса бир шанжал береген кюю бола, туруп ерин береген кюю бола. Шо заманда бар да жагьиллер, сен уллусан, баракалла, жагьиллер, баракалла, бу магъа гьюрмет этгенге деп, олагъа да арив дуалар да этип олтурагъанны орнуна тирелип къаласан, къой, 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 къой деп айтып берип. Шолай оьзюгер этген абурну билмей къалмас, эшек болуп тюгюл эсе деп айтып айта. Шо эшек хасиятдыр деген маъна, къардашлар. О саялы сени уллулугъунга, акъсакъалынга, бёркюнге гьюрмет этдими адам, баракалла да берип, огъар этген абуру булан пайдала деген маънадыр, къардашлар. Сонг, «إذا أتاكم كريم قوم فأكرموه» деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Дагъы бирдагъы бир ёлдаш шолай ястыкъны берген заманда алып шону олтуругъуна да олтуруп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта гьадисни: эгер де сизге арагъызда бир тухумну бир сыйлысы, абурлусу гелсе, сиз шогъар гьюрмет этигиз деп айтып айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам деп, шо оьзюгер этген гьюрмет булан пайдаланып, гьадис булан амал эте туруп, мен тийишлимен, мен оьктеммен, магъа герек деп тюгюл, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси булан амал эте туруп, оьзюгер этген абурун да билип, тюбюне салып олтурду деп айтып айта. О саялы, къардашларым, китапларда эсгериледир. Дагъы Абу Жухайфатдан айтылынып: «كان يقال: جالسوا الكبراء». Китапларда шулай эсгериле, къардашларым. Сиз арив-арив тухумну башын тутгъан уллу адамлары булан бирче олтуругъуз деп айта. Олтуругъуз деп айта. «وخالطوا العلماء», динни башын тутгъан, динни охугъан, шариатны билеген, гьадисни билеген алимлер булан да къатнашыгъыз деп айта. Къатнашыгъыз дей. Къатнашыгъыз деген маъна недир? Кёп аралыкъ юрютюгюз деп айта алимлер булан. Алимлер бир якъда, сен о якъда турма. Сен о саялы соралынасан тангала къыямат гюн болгъан заманда. Агьа, шариатдагъы бир юрюмейген къастынг, яда бир этмеген, тюз этмеген ишинг, яда тюз къылмайгъан намазынг, тутулмайгъан оразанг, бир затынг учун сен билмей юрютюп турамысан шону, алим адамгъа сорамадынг буса, охугъан адамгъа сорамадынг буса, шону тангала къыямат гюн Аллагьны алдында къырыйынгда, орамынгда сени алим адам берген эдим. Юртунгда алим адам берген эдим. Тухумунгда сени охугъан адам берген эдим. Къырый бучагъынга гелтирип салгъан эдим сени. Неге сорамадынг, неге билмединг деп айтып берип, Аллагь янында сорав болагъан иш. О саялы алимлерден, охугъанлардан къачма тарыкъ тюгюл адам. Любой заман тарыкъ болса сёйлеме тарыкъ. Ватсапдан буса язма тарыкъ. Алгъасайгъан сорав болмагъандан сонг. Алгъасайгъан зат буса звонок этмеге тарыкъ. О саялы, къардашларым, алимлерден арек болмагъа тарыкъ тюгюл. Алимлеге ювукъ болгъан чакъы илмугъа ювукъ бола. Илму недир? Аллагьдан берилген бизге пайдаланмагъа деп, къардашларым, шариат закону. Бизин дин, ислам динибиз чакъырыв. Муна сёйлеп турулагъан калималар. «وخالط الحكماء», ва сен гьикматны есилери болгъан, агьа, шундан гьакъыл алмагъа ярай, агьа, шундан пайдаланма ярай деген адамлар булан да дос бол деп айта, къурдаш бол деп айта. Мисал учун, адам юртну ичинде бола шолай. Оьзюгюз де гёресиз, биз де билебиз. Юртну ичинде, агьа, нечакъы оьмюрге уллу болгъан буса да, бир сёйлейген заманда бир яш йимик сёйлеп къоягъан, бир ойлашмай сёйлеп къоягъан адамлар да бола. Амма оьзюню яшавунда арив де туруп, саппа-сав да туруп, арив гьар басагъан абатын бир гьакъыллы кюйде де алып, бир мудрый, бир гьикматлы адамлар бола. Оьзюнден гьакъыл алма ярайгъан, йыллар булан яшавуну практикасында гёре туруп, кёп биз охугъан затланы олар гёре-гёре туруп, яшавгъа чыгъара туруп, агьа, шундан гьакъыл алма ярай, шундан совет алма ярай деген адамлар бола. Муна шолай адамлар булан да дос болугъуз деп айта. Шолай адамлардан эди бири, гюнагьындан Аллагь гечгир, Мажатдагъы Мугьажир Абдурагьим агъав деген адам. Дин де билеген, сиз де билеген. О айта эди, доргелилер булан кёп ишим бола дей. Доргелилер кёп ишлеймен дей. Эки мисал гелтирип къояйым яшавундан. Агьа. О айта эди, доргелилер, дей эди, бизин йимик булай очар сакълап турмай дей. Агьа. Бири таксовать этмеге гюч етишмей буса, уьч ёлдаш бирче къошулуп, уьч ёлдаш бирче къошулуп, агьа, бир таксиге уьчюсю де гюч етише чи дей алмагъа. Уьчюсю де алып, бир гюн бусу чыгъар, бир гюн бирдагъысы чыгъар, бир гюн бирдагъысы чыгъар, ожакъны да сакълай, тангала бириси гюн бир ай, эки ай, уьч ай ишлеп, гьариси бираз эски таксиге минсе де минип, гьатта оьз башына яшавгъа амал этмеге башлай дей. Гьакъыллы сёз айта эди, бир. Экинчиси, базаргъа чыкъсанг, бир арив гьайван алма сюемсен, деп айта эди Абдурагьим агъав, гюнагьларындан Аллагь гечсин. Мунда адамлары бар, неси бар деп тюгюл айтагъаным. Яшавдан мисаллар гелтиремен. Мени биревюм де болмай, Абдурагьим агъав, сиз билесиз. Базардан бир арив гьайван алма сюемсен сен, дей эди. Огъар бир азгъына башынг ишлетип къойсанг, бек уллу гьакъыллы адам болма тарыкъ тюгюл, яда буса гьайвангъа разбираться этеген адам болма тарыкъ тюгюл, дей. Гёресен чи, дей, гьар базар, базаргъа чыгъып бир хасапчыны, доланып турагъан, яда буса савдюгерчини гёресен, дей. Шо савдюгерчилер баягъы шу 100 манат акъчагъа етишген заманда бер, берме, бер, берме деп шондан бузула, дей. Бола чы, гёресиз, шу базарларда шолай бола. 100 мингге берди, о 101 минг манатдан бир капек де таймайман дей. Агьа, шо 1000 манат саялтын яда 500 манат саялтын, шоланы арасы бузулуп къала. Сен шо бермеген 1000 манат яда 500 манат къошуп алып къойсанг шо гьайванны, сен билесен шогъар кёп оьтдюрмегенингни, дей. А булай барып сен на пустом месте бир гьавагъа барып, о бир уллу багьаны айта, сен буса бир зат да билмейген адам, дурдур дагъы, нечакъы тайма тарыкъ, нечакъы тайма болагъанын англамай алып къойсанг, утуларсан огъар, дей. Амма шо айтагъан, шо ерде бузулгъан, о да сатагъан савдюгерчи, бу да алагъан савдюгерчи, шо бузулгъан 500 манатын къошуп алып къойсанг, шо гьайвангъа сен утулмагъанынгны билесен, дей. Муна жамаат арасында, къардашларым, шолай бир гьикматлы, пайдалы, гьакъыллы, оьзюнден гьакъыл алмагъа ярайгъан адамлар бола. Шолай адамлар булан къурдаш бол, шолай адамлар булан къатнаш деп айта, ювукъ бол деп айта бизин китапларыбыз. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, я Аллагь. Бу къысгъа дюнья, гёресиз, муна ана, бугюн атын эсгерме сюемен, Алавутдин деген уланны, Мажат авуллу, бизин межитни къаравулчусу бар эди, Къурман Магьаммат деп айтып, гюнагьларындан Аллагь гечсин. Шондан къалгъан Алавутдин шо арабызда сизин йимик, бизин йимик яшап турагъан адам эди, къардашларым. Шону шунда эсгерме сюегеним, неге тюгюл десе, шу жамаат арасында болагъан, табулагъан, таза улан эди, мангалай тери булан яшап турагъан. Шо гёресиз, шунда Горводканалда ишлей эди, артдагъы йыллар, мен билеген кюйде. Шунда маркача намаз къылагъан ерде, дагъы намаз жувунагъан ерде, бир арив, арив бир яхшы ишни эте турагъан ерде Аллагьу Таала алды шону. Женнетлени тёрюнде болсун, я Аллагь. Яхшы адам эди. Межитде бола эди, оьзлени межитинде бола эди, жамаатгъа табула эди. Межитни бир иши деп айтып берип, айтса, шунда болур эди, бар да ишин де къоюп, шолай бир пайдалы, оьзюню яшавунда яшап турагъан адам эди. Шолай адамланы, иншааллагь, Аллагьу Таала шо оьзюню бир яхшы, яхшы амаллары булан тангала къыямат гюн, мисал учун, шо Алавутдинни тангала къыямат гюн Аллагьу Таала намаз жувундура туруп, къолларындан нур агъыза туруп тиргизер. Женнетлени тёрюнде болсун. Гьали жаназалар.